to z tyłu tak w Krynici ma ponad 20 lit, nie? I to tak spoczatku było bardzo ciężko, bo ta Krynicie menu jakoś tam wyglądała taka arcypolska. Także tak nie czuł się ta тут jakby tak bardzo dobre. Jeszcze jakieś tak troszkę czasu trzeba było, żeby co minęło. Czemu? To może to jakaś taka sytuacja była dійсно chyba trudna w Krynicie. Ja думаю, że teraz się bardzo zmieniło, to może to тут i Polaki, i Łemki jakby czują, co ja w sobie jakby, nie? Ja tak mnie brakowało toho, żeby do końca już my czuły się tu w sobie, nie? Że tu spokon wieku ta Łemkowina to była, ale ja jakoś tak nie czuł to, nie? A teraz jakoś tak wyczuwają, czemu? To może to w cerkwi na przykład, my w Kincy w Sebe, nie? Jak ja przyszedł, to było tak zwane współużytkowanie i to było takie bardzo trudne. A teraz my żyjemy troszkę lat sami w tej cerkwi i ona zaczyna wyglądać jak prekrasny chram. To muszę sobie taki długi lata renowacji, wytworzenia toho, jak to kiedyś było. No ta cerkwa powinni straciła swój charakter cerkowny. Zniknęły ikony, ikonostas zniknął. Cerkwa ciała została peremalowana. No i trzeba było próbować coś jakby na nowo i tu krasę przyвернути, тому що така, я думаю, що церква в Krynici це гордість Łemkів. Це найвища церква. No i chociaż że ona była takoż nie tylko największa, ale takoż i najgarniejsza. I tak думаю, to tak pomaleńku wychodzić, nie? Także ciała w tych nie rozmalowana i думаю, że ona jest dosyć taka harna. Także taka przechodzi taką renowację zowni, teraz no, nowy wygląd ma, думаю, że tak przyjemno, aż buty nazowni, czyli do serdery tej cerkwy. Ale w przeszłości mnie brakowało mnie tak, ja tak czuł, że wśród naszych dawnych parafian był taki wyznaczny parafian Epifanii Drowniak, Nikifor Krynicki i wsem wydawało się mi, coś brakowało, że więc za mało istnieje i w parafii, i za mało funkcjonuje w mieście. Co Muzeum Romanówka to taki troszkę jest taki troszkę nie tam zaperty w tych murach muzeum. My się tak mryje tak cały czas w tym kryczu, jak może, że Krynicia majestaty takim miejscem Epifania Drowniaka. Więc tak dużo kochał to miejsce, nie? Wyszmariały go 3 razy i w seder tam, nie? Bo znam, że tu mają buty. Ja tak думав, żeby tak jak może w Kincy miejsce dozryje do toho, że tych elementów, no jego malarstwa, żeby było wsiadę, nie? Gdzieś tak na chyżach, na skwerach, nie? Думав, że takie, na przystankach autobusowych, nie? Takie, żeby w nim po prostu był wsiadę, to jest taka moja mrija, nie? Może ona się kogoś wspomnieć, nie? Złote strzły słońca tańcowali na zmorszczenej tafli Kryniczanki. Woda ruchliwo wtikała w gniazdo ptaka. Szerokoma zakolami rysowała regularny plan, gdzie rozsiły się krynickie pensjonaty. Nad rічką siedział chłopczyna i przekładał z ruki do ruki kolorowe kartoniki z cygaretiów. Czekał na mamu, która dość długo nie wychodziła z roboty. No i tak kogoś mnie tak przyszła do głowy taka idea, żeby stworzyć galerię na mury i żeby tam w tej galerii eksponować jego malarstwo.
I w tamtym roku nam wdało się z tu galerią otworzyć. I też wdało się postawić pamiętnik dla Nikifora. Pamiętnik, jaki tam jakby funkcjonował w Krynicy, gdzieś tam leżał sobie. Nikt to jego nie zauważał za dużo, gdzieś tam w pijalni trochę, bo jakoś tam powstał w ramach jakichś warsztatów rzeźbiarskich, jaki tam z jakichś roków to musi być było. No i tak po prostu taka fajna, niesamowita historia, bo ja jak ja przyjechał do Krynicy, to ja podumał, że ja pamiętnik Nikifora muszę mać, ja sobie zamówił. I to jeszcze przed chyżą, przed moją, to jest Nikifor, nie? I tak dumał, że trzeba jego tak jakąś renowację tego Nikifora zrobić. No i tak poговорив z takim rysbarą Andrzejem Piszczką a він говорить, що він може нам подарувати pamiętnik. I my wzięły цей pamiętnik, zrobił taki гарний постумент, no i my popatrzyli, że to дуже гарний pamiętnik i що w końcu він znajшов jakieś takie odpowiednie miejsce. Nie to tak w życiu jest, że coś tam naraz leży w kucie i tak nikt to cię nie zauważaje, nie? A tu він tak niesamowito wpisał się. A czemu jeszcze to taka idea była, że przy cerkwi, to ja думаю, że cerkwa w Krynicy to był dla Nikifora dім, w którym він się najlepsze czuł. I думав, że był od jedynoki dім, w jakim він czuł, że to jest jego dім. Wiadomo, багато літ był bezdomny i nie miał де mieszkати. A tam jak przychodził, to i to było takie dla niego miejsce, gdzie tam pewno tworzyło się jego taka odkrycia na krasu, nie? Він tam wczył się, jak to mówią, że to cerkwa w Krynicy była ta jego Akademia Sztuk Pięknych, tak. I tak dійсно pewno było. To domaluje sebech kostiumi i kapeluchu, pobicz światych w episkopskiej mitri. Sebe na chmarci, jaka caruje nad Krynicą. W jego zobrażeniach szedkę riwne, harti pozbarane, ilem jeden otec nad nima na złotym tronie, Pantokrator. Malувати тот świt w pełni krasi, to wielka radość, ale jak pomістити його na tak maleńkich kuskach papieru? Jeszcze długo буде малювати na tych kuskach, do samej śmierci. No a później jakoś jak tak troszkę piszą, chodził pity dali i tak sobie mi się kogoś tak w nocy wydymał sobie taką fajną dumkę, żeby zrobić taki urodyny jeho. No i tak pewno nikogo tych urodyn swoich nie sprawiał, pewno, bo nie miał możliwości. I w tym roku chcę mu pierwsze takie urodyny jemu zrobić. Te urodyny będą mieć taki charakter kulturalny, bo jak inaczej. Będzie spotkanie poetyckie, bo jak my w tamtym roku na odkrycia galerii zaprosiły trochę tych poetów, okazało się, że każdy z nich jakiś tam wiersz o Nikiforii ma. To takie dla mnie było niesamowite, że Nikifor jest takim natchnieniem dla poetów. Nie? Chcemy takoż tak też w taki spektakl pokazać do domu, bo to jest taki niesamowity, poruszający spektakl takich artystów z Krakowa i wspólnie działają przy takiej fundacji wszyscy obecni i one tak zrobiły taki niesamowity, poruszający spektakl o Nikiforii, o Doli Łemkiu, o Andy Warholi też takoż, no tak się думаю, że to będzie takie duże, mocne dla ludzi. A później się chodzi o takoż jakiś taki koncept folkowy. Też, żeby
ktoś tam pośpiewał i dla niego, i dla nas. Nie? Ja думаю, що він буде з нами на тій імпрезі і буде з нами тішитися. Ми теж chcemy там також отворити виставу таку пленерову іконову. Бо тут так, mi się також так мріє, щоб кожного року при нагоді його уродин відкривати якісь такі вистави або malarstwa naiwnego, albo ikon, щоб це кожного року було з тим пов'язане. Ну і також хочемо тут на приходстві в моєї відкрити нову галерію, яка powstaje, ona właściwie вже gotowa майже, imieni profesora Jerzego Nowosielskiego. No to znaczy, ja tak czuję, że ta ikona w Kryniці є дуже важлива і дуже потрібна. Я так собі так подумав, що багато людей їздить по церквах, оглядає іконостаси, ікони різні, і це щось, що колись там повстало було. А ми тут хочемо якби в Kryniці запропонувати і показати людям, що ще одна ікона є, що вона живе, що вона є таким nośnikiem niesamowitej energii, że potrafi ewangelizować сьогоднішню людину. Щось має в собі несамовитого. І ми то бачимо, як люди приходять до нашої галерії в моєї і деякі потраплять півгодини бути, годину бути, щоб бути перед тою ikonою, która jest dla nich czymś, jakąś taką niesamowitą zустрічю. Коли перший раз летить самолотом до Болгарії, звідує опікуна, як już суть над хмарами. Чому в небі не видно ангелів? Вони tu powinno бути. Tak, cel Podonia był дуже ważny, дуже pobożny i był, zresztą w jego malarstwie tych elementów sakralnych mamy багато, czy cerkwy, kosteły, ikony. Доволі часто nawet w tych, tak sobie jakby pokazywał w tych ikonach. Znaczy, no, jak говорять, що він належав до братства церковного, w chorі śpiewał cerkowną. Ja думав, jak to był dla niego duży, ciężki czas, jak cerkwą za perły, nie? Jak ta cerkwa, że tam w tej cerkwi nie było czuty Chrystus woskres, czy Gospody pomyłuj. Ja думаю, що він тепер тішиться, як він так бачить, що та церква знову ожила і знову є так, така в собі має несамовиту силу, як за його часів, nie? До війни. Nie? Też jak bacz, taka idea była, żeby його трошки показати з іншої сторони, так як ти часто інші це показують. Так що dało nam się tam też tak tam w tej galerii wyeksponować tekst pana Władysława Grabana, który no, w prekrasny sposób jakby pokazał tu osobę, nie? Trochę inaczej, tak jak to było taka duża taka osobista refleksja na temat tej osoby, która jakby pokazuje ją troszkę inaczej, nie? Ale думаю, że też ważne było, żeby Łemko skazał pro Łemka. Думаю, że to jest takie prawdziwie i autentyczne. No, mnie też zależało na tym, żeby ten tekst pojawił się i żeby im pokazał jego taką z innej strony troszkę. I ten tekst taki jest дуже mocny i mi tak poruszuje ludzi, nie? Všetko знають krynickiego malarja Divaka, który za bułku z masłem płaci obrazkom. Nikifor lubi ciepłe молоко. Коли дадуть się mu napiti, daruje obrazok. Ludzie najczęściej meczą go do peca. Nikifor o tym znaje. Powidać tak. To tu ikonu dają za молоко, ale znam, że to jej spalisz. A kiedy dym pide kominom wysoko do nieba,
to Bóg bude czuł moju molitwu i błagodarність za to, że jem na tym świecie. Tu myślę tak, znaczy ja chcę po prostu jakby tak pokazати naszym łемкам це, що вони є дуже вартісні. Я думаю, що це так трошки так зменшує ті комплекси, які є. Вони були, вони є, але я думаю, що просто значить, щоб також вони повірили в це, що вони можуть дуже, що вони потраплять. Я думаю, що ця церква, котра jakby перетворює się зовсім в новий об'єкт, якби вона також якби показує це, що ми можемо багато, nie? Що не повинні мати якісь такі комплекси, бо так, як пам'ятаю, бо чулося, що Krynycia troszkę jakby wstydała się troszkę Nikifora, nie? To było takie duże sumne dla mnie, nie? Czemu mała się wstydaty, nie? Świt wyznaje jako wyjątkowo malara, a my tym toho nie zobaczymy. Mamy taką parafianyna, ja думаю, że одна парафія by chodziła na tylko parafianyna, nie? A my ciała jakby tak nie zobaczywali, nie? A тепер ми це бачимо, nie? Bo to jest цей pamiętnik czy galeria. Ja також побоював się, jak parafiany spryjmą це, nie? Bo to była taka, może to moja inicjatywa, po prostu można сказати, tam parafii tak troszkę naszmarył це, nie? I taki відбір butelyczny, nie? Jakiś tam pamiątek, ani to światy, nie? Na placu cerkownym jakoś tam malara dawaty, nie? Takie troszkę to było ważne, ale tak czujesz, że odbiór parafian był дуже dobry i pozytywny. I odbiór takoż, można powiedzieć, mista Krynyci, nie? No i tak wiesz, po prostu, że ludzie przychodzą, ozerają, nie? Czytają, nie? Także taki mają charakter edukacyjny, mocno, nie? Wiadomo, Polska zmieniła się, nie? Підхід до того когось, що ти є інший, є вже зовсім інакше, nie? Także na pewno вони самі в тому дуже зробили, але й теж ситуація, яка там була, nie? Ja naprawdę багато років був w Komańczy, nie? I w trudniejszych czasach, no ale tam toho nie było, nie? Tam te relacje polsko-łemkiewskie były duże harni, nie? Tak sobie traktowały partnersko, nie? A tu toho nie było, nie? Tu toho nie było absolutnie. Dla mnie taki przychód to był taki дуже trudny, nie? Осінне вікно лікарні для хворих на туберкульозу Хволюшу заходить вільгітними опарами гмули, яка виливаться з гірського ліса. Nikifor rysuje ostatni obrazki i przykłada do mokrej szyby wikna. Praszczać się zo światyma, jak weli go przez życia. Wertat do Krynyci ostatni raz, na wse. No tak duże przeżywają mnie, tak duże ważliwe jest, żeby ci pierwsi po rokach urodziny, jakie będą miały miejsce 21 maja, żeby one odbyły się tak hardy. Także serdecznie wszystkich zapraszam, kto będzie miał buty, kto będzie chciał buty na urodziny do Krynyci. Na 21 na ciły dzień. Informacja na pewno będzie oczywiście na Facebooku. Думam, że będzie można wejść w program czy miejsca, jakie mają, to tam będzie można. I na pewno będzie na naszej stronie Bractwo Sarepta i oczywiście na Radio Łemko będzie, tak że będzie można. Думam, że це будуть перші urodziny і пізніше наступні будуть. І це з того повстане така дуже гарна, ciekawa impreza. Następna impreza
Kotra bude jakby rozbywaty, bo w Krynici brakuje takiej łymkiwskiej imprezy. Ja думаю, що Krynicя warta того, щоб тут така імпреза була і існувала. Stworzył dziesiątki tysięcy akwarel. Jego zobrażenia konkurują z naturą, pojednują niebo z zemlą, a win żyje na granicy tych świecił.